Lugansk vilâyetiniñ Zolote qasabasında ordu çekilmesi başlandı. Bu aqta Birleşken quvetler ştabı haber etmekte. Üyleden soñ Ukraina arbiyleri ve Rusiye taraflı cenkâverler quvetler keri çekilmesine azır olğanları aqqında avağa signal raketalarını yiberdi. Bunı OBSYE mahsus eyyetiniñ vekilleri isbatladı. Ştabta qayd etkenlerine köre, ordunıñ keri çekilmesi Ukraina bölümleriniñ mudafaa imkânlarını zayıflatmaz. Akimiyet azaları ise öz nevbetinde yerli ealiniñ qorçalanması içün elinden kelgenini yapacaq. Zolotede quvetlerimizni keri çekemiz, Petrovske qaldı. Tamam bu şartlarnı biz prezidentlerniñ tış siyaset mesleatçıları olaraq sammit keçirilmesi içün muzakere etken edik. Rusiyeliler içün dört lider körüşüvi içün vaqıt tapmamaq kibi başqa sebepler körmeyim.